Kekro pawi, kum khen pawi ci-in ah kum khat sungah, kum khat sung tawntung ngakin kum khat khat vei bek i neih ahi. Zomite Khuado pawi Korea leitangah a zang thei dingin ah hun hoih hun manpha hong pia i biak Pasian min phatin om masa ta hen. Zomi ka hi, hong bawl Pasian min phat ning. Zomi ka hi, hong bawl Pasian min phat ning. Zomi ka hi, hong bawl Pasian min phat ning. Tua Pasian thungetna tawh muak khawm keng ahi. Ko masa hang. Ina chairman hong gen mah bangin ah amah zong a khat veina in zan nitak bang ka sin phuphu mai ci e maw. Ina, ina ciangin ah ko a suak tam maw, ko suak mel kei la kilawm mai maw ci-in ah. Ka lai sai mai zang lai cin nawk ngeih mahmah in ci ka ci suk ziau e. Ina aw bang ngeih sa mahmah in leng suk liatliat bek in maw. Ina lungdam mahmah hang ei. Tubi makai teng a masa in ah khat vei meisetna khat kinei leng ut hang ei guai. Ina a thei nai lo zong kiom kha mai thei dih manin ah, ZOB teng hehpihna tawh na omna pan ah hong ding photphot dih vo. Na ding lai un la hiah a nungah i president pu maw, U Khai pu hi na. Koi koi a pai uh zong na. A next a khatna hong ngah uh maw. A khatna hong ngah ngei uh. A kidem kik uh ciang a nihna hong ngah uh. Nung mahmah in ah a thumna hong ngah uh. Khatna, nihna, thumna hong ngah khit ciatciat. Ei mipi Zomi FC te hi. Ka Zogam leitang le ka minam pau le ma, hia bang zut zunin lo lo ning e. Lungtang lai-ah puali, singdang dang ka sin zong pai bang. Lungdam ei. pen Topa nei minam in ah thupha ngah minam ahi hi a ci mah bangin ah tuni in ah i pu i pate in ah dawi na bia in, kau na bia in, singgul suanggul na bia in om hi ta mah leh tu hun tak ciangin eite in ah a nungta Pasian bia thei i hih manin ah ka nungsuang bang khat ngaihsut ka hiam cih leh i pu i pate in tu in ah a nungta Pasian i theih lam hong zen uh hi leh, aw ka tu ka tate hampha taktak uh ei, ei hun lai i thu thei kha zen leng ci-in ah lungkim mahmah ding uh hi ci khat ka lungsim sungah kisuak hi. Tuni in Khuado hun ah hong pai hun ahi zongin tua ngeinate thudon loin kan loin ah a omte pen a sawtsawt ciangin ah mangthang ahi zongin ah hih ngeinate mah hoihtakin kanin susin ahite pen kilang toto in ah minam lian mi picing suak toto hi. Tua ahih manin tuni Khuado bawlin i ngei in ah Khuado i bawl a i pai a i kituak ngeingainate tangthu khat zong a thian bang a hih ite bawlna hangin namdangte gamah hih bang i bawlna hangin ah hihte Zomite hi ve e maw ci-in ah mite lungtheihna i pai hi ci mimal khat ciat in ah i Khuado i ngeina tuni a pulak hi hang. Topa'n minam ngeina a puah zo semsem, zo semsem dingin ah thupha hong pia ta hen. Hih dan kalsuanna sepna zong Pasian deihna hi, Pasian mi in hong bawl ahih manin ah tua hong bawl Pasian i hong bawl i ngeinate zun in i puahna hi. Na khat peuhpeuh zong puah leng to deuh in ah om hi. I puah loh ciangin ah to lo hi. I pumpi mah bang zong silsiang leng ei mahmah lungmuanna hong pia in ah a hiang puah kei ni in pian leng lawmte lakah tun ding zong ei kilungneu zong kilungneu hi. Tua ahih manin ah i ngeina puah zun a Khuado bawl i bawl ziahziah pen tuni in ah Pasian deihna i zuihna khat hi ci-in ah tua a masa in ah pulak nuam ing. Tua leh kei Khuado pawi kum khen pawi ci-in ah i Zolai simbu sungah hi a, kei Khuado pawi kum khen pawi. Kum hong bei ta in ah kum thak hong tung ta, kum lui khempeuh zo khin ta, Pasian hong zawhpih khin ta. Cidam a kum lui taisan ding hi ta, kum thak dawn ta ci-in ah kum khen pawi ci-in ah Zomite in pen minam lian dangte mah bangin ah kum le khate a nei ngiatte hi hi cih tua pulak nuam ing. Tua hi leh Khuado pen bang hun in ah kibawl hiam? A masa pen Khuado kibawl tangthu pen ei dinmun pan i lehkan tak ciangin ah tu i minte khawng zong pen kan ding hi lehang, ei min thei, i pa min thei, na pu min kua, na pu pa min kua ci to lehang ei sungah tu in ah thakhat ci-in ah a gen thei lo tampi tak ki-om ding hi. Beh le phu zong kikan to in ah khang 14, khang 20 ciangciang ci bangin a kan zo ciang bek ki-om a, haksa hi. Ahi zongin Pasian in leitungah mi na bawlin, numei le pasal na bawlin, tua hi kal sung tengah pen kikhenthahna nam tampi tak kisuahna om ziahziah in ah, a hiang tuate hi kal len le kihun saupi hong bei ding ahih manin ah a tomin ah Zomite i kan theihna ciangciang ah Zomite in Khuado kum thak i neih pen tuni ciang hi leh kum 623 in ah i kan theihna tawp ahi hi. Bang hang hiam cih leh Cimnuai i ten lai pen AD 1400 in ah na kiciamteh a, 1913, 1993, kum 80 cinna in za ko i Zolai simbu sungah kum 80 cinna cin. Tua laitakin ah Pu Tuah Ciang a kici Zomi Cimnuai innpi pu kici in ah tua pan ah i ngeinate hong gelkhia hi ci in ah tua bangin ah i kan theih tawpna ahi hi. Tua hun lai in ah Khuado pen a bawlna uh Thang le Lian Dote khan lai hi in ah, Lian Do in a nau, a u, Lian Do a sih tak ciangin a u in ah han ah vak kap hi. Tua tengah bang ci hiam cih leh, do na lingling, do na lingling e, gual in kumkhua do na lingling, gual in kumkhua do na lingling e, do han ah nau bang va kap tang ci in ah hih la pen ei Zomite a dingin ah a kiphuak masa penpen la lui khat hi cih zong tua. Tuate kum thak ahihna hong tuaksakna khat hi. Tua ciangin ah la dawng khat mah na om in ah, kum kive kha kidang e, zin in a vangkhua zong hen aw, zin in a vangkhua zong hen aw, sian sung tui bang siang hen aw ci in ah kum bei ta, kum thak kidawn ding hi ta. Tua hi tak ciangin ah khangluite in pen dawite pen natna satna khat a neih uh leh hong bawlsia dawite hi ci. Khuasung ah buaina, khuasung ah nawngkaisak pen dawite hi ci in ah tua pen kum thak ciangin ah hawlkhiatna nei. Tua bangin ah kum thak ahihna, kum bei, hun kidang, kha kidang, tua ciangin ah dawite in ah ciah mang hen la, kihawlkhia mang hen la, Pasian in ah i khuatui hong siang hen ci la ahi hi. Khuado pen kum thak ahihna a kilatsakna hi late na om. hi ci pulak ning. Tuate nihna, Khuado bang hun in ah kibawl ahi hiam? Khuado bang hun kibawl ahi hiam? An lak hi ciang kibawl hi. Tun lai dan in ah an tak i phat i nih lei a khasim a i nek ding a kilei dan na hi lo in a dawn lai in ah. Tu tawh lo na khawng ngiat in ah. Tua khawhsa uh kum khat a sal sungah na khawh phitphet uh in ah. Tua khawh phitphet teng uh a khawh la khit phitphet teng kum khat sung nek dingin a kum kik masiah tua bangin ah lo khawh nawn lo in kum khat sung a neih zahzah uh a kep hun a ngah khit hun a sen khit hun in ah lungdam uh manin ah tua khit ciangin ah Khuado ding na kep. Na do pah uh cih bang hi zenzen lo in ah kikupna na nei. Hopa teng kikum in ah bang hun ciangin ah mi kim thei pen ding hi hiam na ci to lai uh ahih manin ah Khuado pen a kituah ding haksa hi. A kim thei ding khualzin bang om leh tun kim thei ding. Tua ni na gen ding tua bangin ah, bang hangin ah Khuado hun kibang hiam cih na tua kisai ah tua bangin ah kim thei ding hun na gen tua ahih manin ah a hun pen a kipan thei lo in ah tua hi. Khuado ni kician om lo na. Khuado ni kician khat bang a na hih zenzen uh hi leh Khuado ni sungin sep le bawl a thupi mahmah, a thupi phadiak cih ni vai thum bang na nei uh ahih manin ah tuate kisem lo ding. Gentehna, Khuado ni ci-in ah tawhsat ni khat, kician ni khat na nei uh leh uh a tua kum sungin ah a tua ni in ah bawl theih lohna khat vai khat peuhpeuh om kha leh bawl thei kei mawk le uh sep ding bawl ding vai tampi tak kitan ding ahih manin ah Khuado ni a kician a om sa a na om lo. Tu dong kum 600 val bang kibawl khin a om lo na tua hang hi ding hi ci-in ah kei bangin ka ngaihsutna. Bang teng na bawl hiam cih leh khatna ah an lak zawh pah lungdam kohna lung tua na nei. Nihna ah dena ka gen ahi khangluite in ah a sih uh ciangin dawi pia hi cih bangin amau upna na nei uh ahih manin ah tua a pet dawite hawlkhiatna, inn siansuahna, khuasung siansuahna, gamsung siansuahna nasia takin ah na nei dawi khempeuh hawlkhiatna. Tua ciangin ah hong tung ding kum thak sungah bangci nuntak ding, hau ding maw, zawng ding maw, dam ding maw, na ding maw, koici bangin nungta ding hiam cih dotna, dotkhopna na nei uh ahih manin ah Khuado pen a lo thei loin bawl hamtang a kulna tua teng hangin ah ni kician ah na bawl lohna uh zong tua hang hi ding hi ci-in ah kei bangin ah ngaihsun. Khuado ni pen tuni ciang ni kician a om lo hangin ah a kician mahmah bawl lo thei lo ngei in a kician mahmah a neite hi hang ci-in ah pulak nuam ing. Thumna, Khuado ding ci kingkhol. Zomite pen Khuado ding kingkhol. Kingkhol tak ciangin na ci dan in ah thu kikum ngiat. A kem lem theih ding ni pen gel i pu i pate. Tua ni in ah tangtona mu in ah a munmun ah khuasang phizak ding a, vengsak veng hang ahi zong a, khuato lam khuakhung lam ahi zong a tangko pen tangko ngiat. Tua ni tua kha Khuado ding hi hang, tua ahih manin ah kiginkholhna meilak pua ding hi hang cih bangin ah na na tangko na na om uh hi. Tua tangko i tangkona tung ding zongin amah cih ni in ah khuazang bawmin kiginkholhna nei in ah, tua in ah kua an singte tom Khuado ciang a zat ding, tua ciangin ah meilak ci-in ah i khangnote a thei lo zong kiom ta mai in ci. Taksing, nidangin ah taksing a Khuado ciang bek a kizang hi lo in ah hih electric meite dan mah a vak lo a thei, a lo thei lo taksing kitom in ah tuate pen nitakin kivak hi. Tua taksingte pen khualum, khualumna hong pia, khuavakna hong pia. Tua pen tua meivakna tawh dawite, tua meite kawm in ah dawite notkhiatna nei in ah meilak pen Khuado ciangin ah na na tom hamtang uh hi. Tua ciangin lo kuan uh in ah lo lamah bang na pulak uh hiam cih leh hong ciah ta uh, Khuado ta ding hi hang ci-in ah a nusia hong nusia sam innkuanpihte zongin ah sapna nei in ah lo vai an huan na thuk sawn pai uh hi. Bang hiam cih leh an lim sa lim inn ah huan ding hi hang, hong ciah uh inn ah ne ding hi hang ci-in ah nidangin ah thianmawng tui peuh bang peuh i pu i pate in sa lim na ne zo lo in ah, sa na ne zo men lo in ah Khuado ding ci khawng pen lawh cih taka a ne ua lian in ah a lawm ni khat uh ahih manin ah Khuado ni tak ciangin hong nusia sa te zong pen a munmun ah a kikholhna munmun uh lo lam ahi zongin tui lam ahi zongin tua bangin ah sapna nei uh hi. Tua ciang a diakdiak in ah khuata khua kido hi pha deuh ahih manin ah vok kidim zat hi. Tuate a nei zote le mi tamna tawh kizo in ah sial bawng ci khawng zong tua bangin ah Tuate Khuado ni pen bangtan sawt ding cih ni ciangtan om lo hi. Bang hang hiam cih leh a kigin uh sial gulpi khat bang ko leh a gaih dong uh do do to lo hi. Ci bang na Khuado ni pen ni ciangtan lian om lo hi cih tua gen nuam ing. Tua ciangin ah ngana Khuado ni masa ni pen Zo laibu sungah i sim mah a ni masa ni kici vok go, vok go in ah a gawh khat peuhpeuh ci sia lai zong buang mai zong tua pen sabawl, sabawl zu ci mawk in ah sasung bawlte in ah sa bawl. Hihte in ah tuni pawlkhat peuhpeuh tak ciangah sa bawl in ah hih deng a gimnam ci kham in ah nek takte kine zo lo hi. Khangnoite pen pil ka sakna hi thuah. Tua in sabawl teng in ah a kham khop deng uh eu khia a thia hoih takin bawl in ah zu tawh, zu khaihsa tawh zong, zu lim tawh tua sate hoih takin ne in ah an nek khit tak ciangin ah amau ne nawn lo. Tua pen nop a sak mahmah sabawl zu ciang a lawm mahmah uh, a kin mahmah uh, tanuk ding, nasep ding, sagawh ding pen tua teng in ah nopsak in ah khat ah kipan ta siang uh hi. Tua teng ne masa thei ding uh ahih manin ah tua khat zong khangnoite i pilna khat hi cih tua pulak nuam ing. Tua ciangin ah sun lam ciangin ah naupangte pen daktal le zam tumsak kawm in ah hong nusiate han va puahsak uh. Han va puah in tua ciangin ah nitak nai 4 nai 5 a nai lian bel nai zong nai khop kiam cin nitak an nek ma in ah sa teng a min khit tak ciangin sasin salung teng tawm khat a eu khia in ah sawmtangval, sawmtangvalte in ah tua kum a a si innkuanpihte va pia uh. Nupi teng han va uh a, nidang in ah lei ah kivui lo in ah suang kulh kibawl hi. Tua suang kulh sungah misite koih uh a, gen suk mai leng a muat khit kiuhkiuh ciangin a guhte pen ha siangin sathau zu cin thambel mi sung khawngah koih. Khuado ni tak ciangin han hawh nupite in ah tuate pen va zut siangin sathau va zu cin va kah uh hi. Hong nusia khin ahih hangin ah a kha in mu ding hi ci. Tuate a dam khop lai uh a, a lunglen a khong in ah te su cin ah khitui luanna in ah va nei in si le hing kikholhkhawmna khat zong hong suak hi. Tua hi in ah, na ka gen mah bangin Khuado ni ciangin ah sa el zen ah a ne uh ahih mah bangin a site nangawn zong tua pan han ah pai in ah siah puak ci-in ah sasin salung teng, zulim teng va puak in ah va lu hi. Tua bangin i pu i pate in ah ki-itna pawi khat peuhpeuh, nekna khat peuhpeuh a neih tak ciangin ah tua bangin ah tangzai takin, picing takin ah hing le pan ensa in ah na nungta uh hi cih tua lai te huai tua khat hong phawksak hi. Tua ciangin an ne khop ding cih pen pu i pate in ah thupi a sak mahmah. An ne khawm leng i cidam, ne khawm leng i kham loh ding khat om kikham hi ci-in ah an ne khop ding thupi a sak mahmah khat om ahihna tawh kizui in ah han hawh teng ciah mateng an ne lo in ah han hawh teng tun tak ciangin siampupa in ah zu kampi khat tepsuk in ah vanlam ngan phih hi ai. Tua deihna in bang hiam cih leh hih nek le dawnte sungah gilnatna, lainatna a om loh nading cihna hi a, tuhun dan hi leh i thungetna tawh a kibang na hi. Tua khit tak ciangin ah a dang teng in ah a ban takin zu van tep in ah an kam lim khop ding, milmel kawm le an kuang lui khawm in tua bang mi in ah an ne uh ahih manin ah an kam zong lim in ah tua bang nuam takin ah Khuado sa na ne uh hi. A na nek khit tak ciangin ah khanglui lai pen kihel a ciamnuih bawl lawlaw cih om lo in ah a ngaih khat uh zong a hopih ngam ngiat lo le uh ahih manin ah Khuado ni pen nungak tangvalte pan a lawh mahmah bang hiam cih leh an nek khit tak ciangin i sei uansa khat, i ngaih khat pian pen sathau kibang na mai. Gentehna, suanpi bangin ah hih tei sungah a ngaih sim ka dong ding la ho ngam lo. Khuado ni tun ni a la. Khuado ni a tun tak ciang tua sathau tawi pai na, va pai va pa. Tua te a dangte na thei pai. Oh, thing nga a hi ve maw, ci bang a. Tua pan Khuado ni pan kingaihna, kitheihna zong suak in ah, tua pan in ah kitenna ci bang in ah, om to ci bang in ah, kingaihna a khang a piangsak na zat na tampi tak a kisem tak a nungak tangval pi ta ding zong a lawm mahmah hi thu khat om hi ci tua khat zong bang hang. Tua tak ciangin ah an ne khin, an ne khin tak ciangin ah kau hawl hong kipan, kau hawl hong kipan in siampupa makai in ah thau lo. Tua ciangin ah tangval hat deuh, zong tang hat deuh. Tua gai ke ei gai le singkhau khat peuh tawi in ven kawm pan in ah, ven kawm si zong thei lo. Inn sung tawng pan si man, i pan si mai ni. I pan a ban sat kawikawi nia, song bok te khawng nia. A ni kha tuam tua kawm tata. bap sa cin hawl kia. Dawi a kau a cin. A khut lang nih tua, khalang khat a mite kawm tang khat a tua, singkap khat peuh dawi na. Kau a cin, na zon na ngam sia. Na khua na tua a cin. Na mun na mual a cin. Na zi na ta nong ngau zawh sawt cih bangin a. Awng in a hang, kei sa in a. Hawl khia na kia. A puak kelkong. Khualam a kelkong kinei na. Kong lutna a lang le lang ah tua mei zat la. Sip khen khia na a lang le vak hi. Tua vak na hangin a, i hawlkhiat dawi pen hong lut kik ngam nawn lo cih theihna hi, mei le vak na tua kisai. Tua bangin a khuazang bup in a, a kiton in dawi hawlkhiat a man lo ciangin a, hausate in a kituah in, tua panin a, vial nih vial thum, lamvui kai in, lam khawm in, tua panin a hawlkhiat dawite uh zui khia in a, mei la kisa in a, khuamual tua leng ciang zui uh hi. Tua panin paulak cun, hong zui zo nawn kei nung, kim ta uh, tawl ta uh, no le no in pai un, hong nung hei nawn kei un, ci-in a, a mei la khempeuh sumit. A sumitna hang bang hiam cih leh, dawite in mei la kisa in ciah leh, hong zui kik kha leh, hong mu kha leh cih upna a neihna mun ciah in a, zawt tawm sa in a, ciah tua ban ciah uh hi. Tua ciangin, khuai la na, khuai la uh a, khuai late vai hong tun tak ciangin a, khua khat peuhpeuh kisat ciang tual biakna kinei. Tua tual biakna sungah siampute om hi. Tua siampute kiang hong tun suk tak ciangin a, siampu pa in a, sanno na hi hiam ci-in a hong hi. Khuai late in a, sanno hi keng, sanpi zong hi keng, mim le sawm tang hi ci. Sanno cih ciangin thusia la siam tuak na hiam, hong bawlsia ding dawi le kau na hiam, tua na hih leh hong lut ken cihna hiam. Mim le sawm tang hi a cih leh, thupha thuih tawh hong lut ing, cidam lam tawh hong lut, hong puak ing, mim za tang za tawh hong lut ing ci-in thu a puak ahih manin tua pai na kisanna ding. Tua ni in a, a khuai uh en nai lo in, a zing ciang Khuado kheng le zingsang ciang na khuai etna, tual biakna kipan in a, upate kikaikhawm. Tua khuai in, tua khuai a tah a, a no a tam mahmah leh kihau ding hi mai kom ciang cin tua ngaihsutna nei tua. Tua khuaite a vak khia khat a tawm leh, khualal ding om ding hi ve maw ci. A si khat peuh om leh, aw mai kom ah, i khua sungah hong nusia ding khat peuh om hi ve maw ci bangin a, tua khuai tungtawn in a, theihna, theihna na nei. Tua bangin a, khuai thutna tawh kisai a, la khat na phuak tua. Ngal tu ne, ngal the ne, nang in kumkhua na thei a kong dong e. Ningzu kin in kong dong e. Aisa kin in kong dong e ci. Tua a khiatna a deihna in bang hiam cih leh, khuai in a hong piang ding thu thei. Tua pen zulim salim tawh tawi in a, ka guak takin hong pai, zulim salim tawh pai in a hong dong a cihna hi. Tua ciangin tua khuai lakna meilak khempeuh pen hal uh hi. Hal in a khupha thei thei dingin sawl mawk uh a, a laizang bangsak hi uh lo in a, tua tengah mai kum ah a piang ding ngetna nei leuleu, genna nei leuleu. Siampipa in a simlam phai na cih leh simlam zuan in la, tua meikhu. Tuate mallam phai mallam, Zolam phai na cih leh Zolam ah, ci bangin a, tua bangin a thudotna nei uh hi. Tua bang thudotna a neih tak ciangin a, gentehna ah simlam ahi zong a, mallam ahi zong a, tua bang a nung leh tua danin a upna nei a, khuasung lam bang a, a nunsuk leh, aw, i khua mai kum ah ci thei ni, i ngette i khua ngah ni, ci-in tua bangin a, upna le muanna nei uh hi. Tua ciangin a khat dong lai uh a, mai kum ah, hi bah ta bah pha hong pia in, galmang samang hong pia in, cidam ludam hong pia in, ci bangin tua meikhu mah thudotna ci bangin a na nei. Tua ahih manin a Khuado ni pen ni ciangtan a om lohna a hangin a, a lo thei lo in a bawl a kul Khuado ni hi, ci tua hong phawksak hi. Tua ahih manin a tuni in, tu hun tak ciangin, Khuado ni bawl tak ciangin a pulaksa mah bangin a, eite in a, i pu i pate in a Pasian na thei lo, tangthu sut tawh amau ngeina a sut hi a. Ahi zong tu hun tak ciangin a nungta Pasian, i Pasian pen thei ta ahih man Pasian tawh Khuado a bawl hi. Tua ahih manin a i minam i ngeina hih bangin a, a bawl ding zo ding le i minam thu i tangthute a thei kim dingin Topa in i mah ding thupha hong pia ta hen. Minam tawh kisai a, a etteh huai Pasian in teel tuak a neih a, a koih ngiat ahi Israel minamte. Israel minam pen minam vei lakah a khauh pai pen hi. Tua ahih manin a tu dong in a gam neu cik dik khat ahi hangin a, tu dong in a leitung bup in a theihna pen a minam uh it tiltel, thu kan tiltel. Tu khat zong a 48 kum in a, a gam uh Mangkangte ukna tawh a ngah tak ciangin a, gamdang tuamtuam panin a teng 10 dong ciang hi. Tua hun lai in a gamdang a omna uh ah inn kip lo kip nei khin ding uh, nuamsa mahmah khin ding uh hi. Koi a minam uh a ngaihsun tilte pen ciah nuam het lo ding uh. Ahi zongin tua khempeuh nusia ciangin ah tuni ciang dong in hih bangin ah a dawkkhiatna pen tuni in ah minam vai ah Israel te pen ettehna mahmah hi ci tua pen kei lungsim. Pasian in ah a teel tuam mi ngiat, Pasian zong a ngiat minam te a nang lu ko ahih manin ah Khuado ni pawl hih bangin ah ciangin i minam te i humna, i kepna ahih manin ah tua lungsim in ah khantohna hong pia in cihna hong pia in minam dangte lakah i kilatkhiatna, i Zomi i tawisanna hong suak hi. Ken nai cing lai tawh ken na khempeuh Topa min thanna ken na. Na OB te sei na bang bai zong na lawmte cian deuh a om le na na sem ka ci na hiang na, kei a hiang na i piakkhiat theih nading na Pasian in ah hih Korea leitang ah ei Zomi a i theih teng puak in ah i mipihte i pan i theih nading pen sum le pai le thungetna hi. Mipi lam pan huai bang ci. Teng khat a kah nuam lai amau teng a om le ken teng khat le 10,000, teng khat le 10,000. Tua pen a ciamteh ni, Sia Zam Mung a ciamteh uh le ta hi. Teng khat. Nih le khat hi leng maw? Khat in lel pat ci leng mate. Khat in lel le. Tun nih khit in lian ei. Bang sak di a. President pa ci zah sak. Hoi yang ei, hoi teng khat le lang. Zang pan ci ni nei, lai zang pan ci ni. Ai, vel te ma vice president. Nang a kum a bel upa zaw hiang a za pan nang. Bang neu le. No te a kilai phot ni dei maw le. Si te u ngau kei ve maw to. Gau bel pat thei di. Sia cin la te. Aw, Sia Pu Sang in pawl khat ngai. Lungdam ngai le, teng khat. Khat le lang ci ngai. Khat le sang na lungdam ngai le. Sia Pu Sang tawh kipawl nuam ngai. Aw, Pu Sang in pawl mi nih. piak Topa Pasian tungah lungdamna ko masa hang. A nihna ah, department tuamtuam ci ding hi maw. Hih dan pawi khat i bawl ciangin ah, a pawi pai ziau pen nuam mahmah napi in ah, a nungsangah a buai mahmah hon khat kiom hi. Tua hi ciangin ah, an huante hi ta leh, a mimal in, a min in hong lo leng, kicing kei kha leh ci-in ah, hong lo kei zaw ning in, department tuamtuam panin ah, music lam, lasate, denang lamte ahi zongin. Zogam tuantu pa luahna gam, Zogam khang Biak uh kong biak uh Pa Pasian, Topa ka lung uh dam hi. Nangmah in a kipat in ah kong nget uh a om mah bangin Topa Pasian aw, nangmah phatnate zongin Topa ka ngeina uh. Tampi bin aw. Siam Hau khua kha kha lo ding a ci ve. Vuat ta la. Meta. Ong bom. Ong bom. Ei, Tobi, kei na. Ei, nau ko kei. ချဉ်ပေါင်ကြော် စားမယ်။ ဘူးသီးကြော် tawh kibang. Sorry, sorry. Pai ya, puan khong bang maw? No. Di bet lele cha. Na man sai na ko yung so. Wow, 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 wow.